Nadchodzi Supernature. Kursy języka angielskiego Supernature dla dzieci w wieku od 5 do 8 lat zapewniają solidne podstawy angielskiego, słownictwa i gramatyki, a jednocześnie wiedzę o roślinach, zwierzętach i ekologii. Cześć, jestem Chloe i chcę Ci zdradzić mój sekret. Jestem Supernature i mogę zamienić się w cokolwiek chcę. Can you say hello to Chloe? Ćwiczenia w Supernature zostały opracowane specjalnie dla tej grupy wiekowej. Chloe is a girl, but she's not only a girl, she's also Supernature. Supernature to najlepszy kurs, jakiego uczyłam. Zawiera o wiele więcej słownictwa, a dzieci potrafią wypowiadać się całymi zdaniami. What can we do? What can we do? Excellent, great. Okay, everybody, come up to the table. We're going to act out the story. Zabawa.